Pembasmi tanjakan ini, Ketoe membawa pasukan khusus pembasmi tanjakan. Nanti ada tanjakan ya. Di mana Bakong Barata ada Bakong Asi Kali ini kita semakin bertambah solid. Luar biasa. Yuk. Kayak suara siapa ya? Ternyata kayak ini nanti malam di sini ada Sorawan. Bandung Sorawan di sini juga lokasinya luar biasa sekali. Bola Bandung Kalimantan Batang. Mobil dari dealer Hyundai Hilo. Marga mobil aja untuk oh jadi kemudian ya awakku meri betul dewe harus betul dewe biasanya nyawang bayi. Tapi kata waktu bayi. Ya, selamat datang ya. Terima kasih buat rekan-rekan dari Jepang. Silakan ke depan. Biasa sekali. Bapak yang sangat beringat. Perjalanan kali ini dan juga terima kasih kepada rekan-rekan asal kota Batang, Pekalongan, Pemalang, Tegal, Brebes, dan juga dari Bandungan menghadiri perjalanan kali ini. Dan juga terima kasih kepada rekan-rekan saya, sahabat-sahabat saya, baik orang kota terbaik Indonesia, asal kota Pati, Kudus, Demak, Yogyakarta, kota Frikadi, kota Solo. Baik hari perjalanan kali ini, Sugeng Rawu, selamat datang. Iya, Mas Gogo. Berarti, orang foto. Oleh foto ra? Jadi bangsa pada seluruh rekan-rekan saya, sahabat-sahabat saya yang hadir di kali ini, sekitar mungkin sampai jam 11. Untuk kantong lebih dalam dikarenakan setara dengan harga motor dari dealer. Ya, lebih gitu bu, jangan saya bisa beli kawak. Harganya Setara dengan motor Hyundai, mobil Hyundai ya. Hyundai yang terbaru ini luar biasa ini. Ini ada KTM 2022 itu seharga 230. Helm. Wah, ini orang ngomong mana itu? Ini Barang, Pak. Sampean gak helm, Pak. Iki kancaku jare. Helm. Sik tak luruke. Tak luruke kilo. Mantap. Ning kono golek helme. Ora kegowo helme. Helmku ora kegowo. Dari unaran Mas Gudel. Mas Gudel foto dulu Mas Gudel. Tapi orang di
Amuk bojone kok tak foto-foto. Semarang Kota Lombuya ada di perjalanan dari ini. Iya. Oke. Semarang lolos sudah. Ya, mana bagian sini tadi dulu. Sahabat bagian juga. Bagian apa namanya ada ternyata diraih dengan keamanan dari tinggi. Dari yang terakhirnya dibacakan doa untuk keselamatan operator yang berada di dalam ini.